Ako din may gusto ako, guys. Huwag kayong magagalit. Gifts. Pwede ba yun? Gago, naglalag na. Hi. Loni, thank you. Talaga ba? Hi, H. Thank you, guys. Taga Rizal ako. Kayo taga San... Manila ba kayo or province din? Jeff, thank you. Follow nyo ako. Ayun, gusto ko eh. O, diba? Transgender. Oo, be. Gawang Thailand. Charot. Edgar. Aurora ka. Hi, Shobe. Follow back. Ay, wait lang. Loni, thank you. Thailand. Hi, Edgar. Hi, Noel. Sumamba na. Uy, follow nyo ko sa IG, guys. Ito. Same lang ng ID ko. Mel Brady din. Thank you sa mga nagpa-follow sa akin dito sa Bigo. Bigo PH. Bigo Live. Yun na. Thank you, Amat. Salamat, Jeff. Hi, Don. Don Ramon. Ano yun? Pwede yung ma-call. Hindi ako nagre-reply dito. Thank you, Daniels. Hi. Mel, pangalan ko ha, Mel. Uy, gagi, joke lang. Hindi ako transgender. Babae. Bading minsan. Hi, ID. Hi. Sino nanalo? Besh, dapat sinali mo yung account mo eh. Mayaman ni Jude, tag sa 10 oh. Bas, thank you sa pa-lottery. Magpapa